Harry, que de gens t'ont chanté, Paris, gens des misères et des liesses, mais de toi l'on est tant épris qu'on croit inventer sa tendresse. Qu'es-tu cependant, après tout, et quelle est cette âme qui hante maisons et monuments debout autour de ta scène rampante? Paris, fer et pierre, parfum de rose et d'ordure, toi qu'on aime comme quelqu'un et d'un amour qui toujours dure. Souvent tu nous as fait du mal, même à nous, riches et prospères, que de fois notre pays loyal marcha sur ton nid de vipères. Mais on ne peut pas tout vouloir, trop égoïstement l'on t'aime, dans la joie ou le désespoir. En toi chacun s'aime soi-même, s'aime soi-même et voir autrui, car c'est autrui qui fait la ville. De quelle nature subtile le grand cœur qui bat dans ton bruit? Savons-nous si tu nous fascines par tant de grands rêves, ou c'est qu'entre tes pavés croisent nos mauvaises racines? Le grandiose et le petit, pensée, art, plaisir, crime, histoire, ouais, quel que soit notre appétit, tu nous sers à manger et boire. Ta Notre-Dame où chaque tour unit la chimère avec l'ange, nous dit ton étrange mélange d'esprit, de chair, d'horreur, d'amour. Ah, que par toi la terre crie, tu règnes partout de moitié, Paris, cerveau de ma patrie, Paris, cerveau du monde entier.